dagang boneka. Aduh, coplak dong beliang mah. Cing, ini coklat. Ini jenis coklat. 3.500. Ay, sabun nih. Nih, Silver Queen. Nih, tuh kan beli apa? Nih, ambil nih. Di pura tok. 15.000. Ya. Coklat lemah. Emang demenane dengan ibu malu nih. Cakep nih. Mabar, Nek. Mabar. Aduh, loncet deh. Kayak wih hati deh, Tok. Ini jadi, Cek. Mai dini ada negak, Rek. Wih, biasa kita nih kan hari Valentine apa adanya. Beliang coklat malu demenane. Apa ya beliang demenane, Cai? Wih, pemirsa aja noh. Jani hari Valentine ya, ya. Wih, jani Valentine. Valentine lengah. Wih, apa hari Valentine, nah? Hari Valentine dong, hari kasih sayang, enggak? Iya, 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 iya. Oh, gitu. Aruh cai gaya dogen. Nyén ti nyayangan cai. Sombong amat. Aruh cai ngelah demen apa? Ternyata masih bang coklat itu, Rir. Bah, ada campah gitu jajak nih, gede itu. Jaringan banyak nih, sanden. Jaringan wifi sih, bedere. Cai, Dik. Aruh, céné, uyu tangan. Adih, Glé. Honda Glide lengan. Tuh, nang cainé. Wih, saja, tuh, nang Glide. Bener-bener lah, aja maju mah. Bisa aja Valentine sing ada menang, kenang ya. Nama keduk nak kubur, eh. Arit apa lu tuh? Sanya gading, eh. Ini sih malu, maresen gak dekat. Aduh, nih, di karena dia apa masih? Wih, saja emang bangku yang aman, luar biasa aja, nek. Spesial kati untuk tiba ko. Coklat biasanya bang cewek, geleben sing demenan. Bang Ibah dogen, punya gengsi dong lah orang demenan. Nih, kin muka coklat, enak peglete. Nih, emang romantis ini. Makan, makan. Waduh, wih. Valentine aja. Nyai dogenan bagladi. Jangan, oh, wih. Jangan. Tadi bang, bang, bang. Cai, anak kulitnya bang bangkung lagi. Ini teh kulitnya, ini coklat. Ini demenan céné. Ini céné sayangan. Bangkol, bangkol. Bangkol.